Halo. Oke, so hari ini Mei mau cakap pasal barang yang kamu perlu bawa pergi IPG dan apa yang kamu tidak perlu bawa pergi IPG. Oke, since sem lepas Junior Mei, diorang banyak bawa barang yang macam rasanya tidak perlu bawa tapi diorang terbawa mungkin. Nah, sebab kalau macam Mei dulu kan baru masuk IPG pun bawa banyak benda yang macam tidak perlu bawa pun Mei bawa juga. So hari ini Mei mau share supaya adik-adik yang baru mau masuk IPG, kamu tidak keberatan dengan banyak barang time kamu masuk IPG. Oke? Chill. Penat bercakap. Oke, so kita pergi to the first part, pasal stationery. Stationery ini benda yang paling basic lah. Sebab mau sambung study kan, so kamu akan terfikir untuk bawa stationery apa, perlukah bawa printer, perlukah bawa itu, bawa ini ya. So, hari ini Mei mau share pengalaman Mei and then akan bagi tahu juga apa yang kamu perlu bawa dan kamu tidak perlu bawa. So, first, apa yang adik-adik perlu bawa untuk masuk IPG? Oke, since kita mau sambung study, kenalah adik-adik kan bawa pen, tapi pen tuh kalau boleh jangan banyak, tiga lah, merah, biru, hitam pun cukup. Oke, 3 pen, lepas tu pembaris, correction tape, highlighter, lepas tu apa lagi ya, stapler. Stapler pun sangat penting since kamu akan buat kerja kursus. So kalau kami selalu macam pinjam stapler gitu. Jadi nampaknya stapler itu something yang sangat important lah. Oke, so kena bawa stapler. So apa yang adik-adik tidak perlu bawa adalah printer. Printer, buku nota A4. Semua tu jangan bawa kertas kajang. Kenapa? Sebab printer ni sebenarnya kalau macam Mei kan, Mei bawa dari rumah. Bila bawa dari rumah akan banyak muatan. Sudahlah banyak beg, lepas tu banyak itu, banyak ini, lepas tu bawa lagi printer dari rumah. Bayangkanlah betapa beratnya tu. So, macam mana adik-adik boleh ada printer nanti di IPG? Okey, sama ada adik-adik mau share dengan roommate, so kongsi duit lah beli supaya menjimatkan kos dan menjimatkan ruang. Okey, itu first. Okey, atau adik-adik boleh juga beli dekat tempat kamu belajar. Macam contohlah, macam saya kan, saya belajar di Kuching. So dari Sabah tidak perlu bawa printer, just beli daripada Kuching. Jadi dia akan jimat ruang. Jimat ruang, lepas tu jimat muatan. Kita tidak berat lah. Okey, adik saya baru pulang form 6. Okey, so itu untuk stationery masuk IPG. Jangan bawa printer awal-awal. Tapi kalau mau jimat boleh je bawa. Tapi kalau mau jimat muatan dan tidak mau banyak barang, boleh share dengan roommate ataupun beli dekat IPG kamu nanti. Okay? Okay, so sekarang kita move on dengan second part. Is benda yang paling kebanyakan orang risau kalau mau pergi somewhere. Mesti bawa sabun. Itulah jawapannya. Okay, the second part is barang mandian. Okay, time kami baru mau masuk pun, yang batch saya time mau masuk IPG Batu Lintang tu, kami terfikir, perlukah bawa baldi? Sebab kami fikir mau angkut air gitu kan, lepas tu pergi mandi. Kami fikir perlu angkut air, pergi ambil air, lepas tu pergi mandi sama-sama gitu. Macam asrama, astaga. Padahal ada je shower pun di dalam tandas tu. Semua bawa baldi ni, meh. Okay, so untuk barang mandian paling penting lah hygiene ni. Okay, so jadi kita list dulu apa yang perlu bawa. Okay, apa yang kamu perlu bawa adalah basic, bersih gigi, pencuci muka, ubat gigi. Lepas tu baldi kecil untuk kamu punya ubat gigi, semua tu kamu perlu bawa. Sebab kalau kamu tidak bawa, kamu tidak boleh share dengan kawan-kawan. Kan hygiene. So, kamu perlu bawa baldi kecil untuk kamu punya ubat gigi semua tu lah. Okay, so apa lagi kamu perlu bawa? Cleanser muka. Lepas tu kalau kamu mau bawa kamu punya yang sabun untuk, bukan sabun, apa tu ya yang puffy untuk badan tu? Pencuci badan. Body scrub. Entahlah. Yang pencuci badan yang macam shower, body shower. Bukan. Yang bikin cuci badan tu. Itu pun perlu bawa sabun badan, perlu bawa shampoo. Okay? Perlu bawa sendiri. Okey, apa yang kamu tidak perlu bawa adalah baldi. Baldi
kamu tidak perlu bawa. Balik. So settle for part 2. Begitulah kami pergi dulu. Tidak terfikir yang di IPG itu ada shower. Okay, so let's go to part 3. Annyeong, so kita sampai di part 3. Okay, so untuk part 3 ini pasal pakaian lah, berkaitan dengan kain yang kamu perlu bawa. Saya tidak tahu kalau tuala included dalam barang mandian atau tidak, tapi saya lupa tadi. Okay, jadi sekarang kita perlu cakap apa yang kamu perlu bawa untuk pakaian. Kamu perlu bawa tuala mandi sendiri, kain kan. Nah, tuala mandi sendiri kamu kena bawa. Sarung, sarung ni penting lah, especially perempuan. Pakaian berkola kamu perlu bawa. Lepas tu seluar slack kamu perlu bawa. Track shoot kamu perlu bawa. And then mungkin kamu boleh bawa inner. Lepas tu kamu boleh bawa apa lagi ya? Lepas tu kamu perlu bawa pakaian formal lah. Baju t-shirt pun mesti ada yang berkola. Sebab IPG dia wajibkan berkola. Even kamu mau pergi kafe, waktu kuliah pun kamu kena pakai baju berkola. So kamu tidak boleh tiada baju berkola. And then untuk pergi kuliah pun kamu kena pakai semua yang berkola. Dan kalau boleh, kamu kena sediakan name tag. Name tag kamu, walaupun belum kena bagi tahu macam mana, tapi kamu boleh pergi kedai and buat name tag kamu sendiri. Pastikan name tag tu formal lah, jangan ada bunga-bunga. Name tag guru, pergi je kedai cakap name tag guru. Yang kamu tidak perlu bawa, saya rasa untuk pakaian nothing spesifik yang kamu tidak perlu bawa. Macam saya bawa je semua. Berbakul-bakul saya punya baju di IPG. Sebab ada yang saya tidak perlu bawa tapi saya bawa. Tapi saya tidak tahu apa mau cakap kalau tidak bawa. So basically untuk part pakaian ni kamu perlu bawa apa yang saya cakap tadi lah. Itu sangat penting. Kasut, selipar, kasut kuliah. Kasut kuliah tidak boleh lebih dari 1.5 inci kalau tidak silap saya. Yang penting jangan terlalu tinggi macam kamu mau pergi fashion week gitu. Kena guru punya etika guru pemakaian, etika guru, etika berpakaian guru. Begitulah. Okay, so untuk yang tidak perlu bawa, nothing spesifik. Kamu boleh bawa semua yang kamu mau, tapi kena tengok-tengok lah kita punya muatan. Okay, so itu untuk part 3 pasal baju kamu. Okay, saya mau sambung lagi. Macam saya bawa banyak. Saya bawa skirt, bawa dress, bawa itu. Boleh juga kamu bawa dress formal kamu. Okay, untuk pergi kuliah. Okay, macam saya banyak benda. Jelas-jelas banyak benda yang saya pakai. Go to part 4. Okay, so part 4 kami akan cakap pasal elektronik. So firstly, of course, adik-adik kena bawa laptop. Laptop wajib. Lepas tu kamu kena bawa charger laptop, of course. Okay, and then perlu ke tidak bawa setrika atau iron? Dia perlu, sebab ada je iron di sana. Tapi kan kalau kamu guna iron IPG ni, kamu akan perlu tunggu turn untuk pinjam. So dia akan lambatkan proses, especially yang bertudung. Sebab ada macam misalkan banyak kawan IPG saya atau classmates yang pakai tudung sana, orang lama mau guna tu iron. Jadi iron kamu perlu bawa masuk IPG. Lepas tu iron board, ada yang bawa iron board kecil. Tapi kalau saya, boleh je kamu dah bawa. Kamu iron atas bantal tu je kan, atas tilam tu kalau kamu mau jimat. Tapi ada orang yang dia macam mau senang kan. Senang lagi lah ada iron board sebenarnya. Tapi kamu boleh je guna tilam tu. So perlu bawa ke tidak? Rasanya tidak perlu kot. Next, perlukah kamu bawa extension? Extension ni sangat penting. Kamu mau cas telefon, kamu mau cas laptop, cas iPhone, cas tab, cas semualah benda. Jadi extension ni sangat penting. Tapi jangan pula extension yang kamu tahu yang panjang, yang besar, yang sampai 8 dia punya tu. Jadi benda tu dia akan consume power, electrical power. So kami dalam IPG selalu kena warning lah, jangan bawa terlampau heavy usage punya benda. Kamu perlu bawa multi cooker atau tidak? So kalau macam kalau kita ikut law, sebenarnya tidak boleh bawa tidak boleh bawa. Tapi sebab kita mau berjimat cermat, takkanlah mau hari-hari order kan. So kamu jangan bawa, tapi kamu order sama-sama dengan kawan-kawan. Jadi kategorikan tidak perlu bawa lah sebenarnya. Tapi
perlu guna. Perlu guna sebab multi-cooker ini penting untuk memasak. So kamu jangan bawa dari tempat kamu beli je dengan kawan-kawan di Shopee. Okay, and then perlukah kamu bawa water heater? Water heater pun penting juga sebab untuk breakfast, untuk kamu minum. Tapi macam saya cakap juga, tidak perlu bawa. Tidak perlu bawa. So kamu boleh beli di IPG tempat kamu belajar nanti. Okay, next. 1, 2, 3, let's go. Aku masuk YouTube kan. Okay, annyeonghaseyo. Okay, so untuk the last part kelima lah tu kan. Okay, apa yang kamu perlu bawa is ubat-ubatan. Kamu perlu bawa ubat-ubatan untuk masuk IPG sebab kalau contohlah kamu sakit kepala, so kamu perlu keluaran dulu untuk dapat ubat. Tapi bila kamu ada ubat sendiri, jadi senanglah. So kamu bawalah basic punya ubat macam Panadol, Sinsema, obat batuk. Apa tuh obat yang mami kasih yang oren tuh? Tidak ingat. Delcogen. Ya kah? Kamu bawalah obat yang 5-in-1 tuh. Lepas tu kamu boleh bawa handy plaster. Handy plus kah kalau kita panggil tuh? Plaster. Lepas tu mungkin bandage. And then kamu boleh bawa Dettol. Dettol selalunya saya kasih jadi alcohol swipe. So okay lah. And then kamu perlu bawa vitamin C. Since sekarang kita banyak penyakit, vitamin C kamu kena bawa. Lepas tu kamu kena bawa apa lagi ya? Benda-benda yang penting lah, obat yang penting, especially kalau kamu ada asma, so kena bawa lah. Okay, so rasanya itu je benda-benda yang basic yang boleh share untuk masuk IPG. And also jangan overthink, just bring apa yang kamu rasa wajib je, atau kamu boleh ikut list yang saya bagi tadi. And then kamu boleh beli yang selebihnya di tempat kamu study nanti. So welcome to IPG. Welcome to IPG. Welcome to IPG. Selamat datang ke IPG, ke dunia IPG. So selamat menjadi seorang siswa guru, and bye-bye. Alah, Kojar di Coko.